الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها، وعافية الأجسام وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang kita sebagai makhluk tidak ada daya dan upaya kecuali dari Allah, tidak ada kekuatan kecuali dari Allah. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hambanya kekuatan untuk melakukan kebaikan, dan setiap yang kita lakukan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Kita semua akan kembali kepada Allah. Kita semua akan meninggal dunia. Bahkan 100 tahun yang akan datang, kita semua yang ada di tempat ini akan berganti kepada generasi yang lainnya. Dan inilah kehidupan. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita, menciptakan langit dan bumi, mengingatkan kepada kita, wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sungguh kehidupan dunia hanyalah kehidupan yang penuh dengan tipu daya. Maka dari itu, agar kita tidak tertipu, sebaik-baik petunjuk, sebaik-baik pegangan adalah manusia yang diutus oleh Allah untuk memberi petunjuk bagi umat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum beliau diutus oleh Allah untuk umat, maka Allah Subhanahu wa taala sempurnakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ini utusan Allah, disempurnakan, dan Allah Subhanahu wa taala langsung mendidik Rasul sallallahu alaihi wasallam yang beliau bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah Subhanahu wa taala, Tuhanku, yang langsung mendidik aku dengan sebaik-baik pendidikan. Maka dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang beliau adalah ahli di dalam mendidik, kemudian beliau didik para sahabat, beliau ajarkan para sahabat, beliau ajarkan bagaimana kunci kesuksesan dunia dan akhirat di kalangan para sahabat. Mereka belajar dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan sekedar teori yang beliau ungkapkan, akan tetapi praktek yang ada pada kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ajarkan umat untuk mendapat kemenangan, kesuksesan bergantung
kepada zat yang dapat menentukan sukses atau gagalnya seseorang atau satu bangsa. Diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menggantungkan hati kepada Allah, pasrah kepada Allah, tunduk kepada Allah, taat kepada Allah. Maka di situ Allah Subhanahu wa taala berikan keajaiban pada kaum muslimin. Berikan keajaiban, mengalahkan logika. Bahkan keimanan yang ada pada para sahabat itu mengalahkan logika-logika mereka. Logika sehat mereka dapat dikalahkan karena di atas logika ada keimanan yang menjadikan sesuatu yang ajaib, sesuatu yang menakjubkan bisa terjadi. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau mengajarkan kepada para sahabat untuk bergantung kepada Allah. Maka terbukti kaderisasi yang beliau lakukan 23 tahun. 23 tahun beliau mendidik para sahabat. Maka keluar dari madrasah, dari pendidikan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, manusia-manusia istimewa yang menjadi panutan dunia. Manusia istimewa dalam akhlak misalnya, maka tidak ada lagi akhlak yang lebih indah dari Nabi Muhammad SAW. Bahkan akhlak di dalam peperangan diceritakan Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika beliau bertempur, maka di saat beliau bertempur ada seseorang, beliau sudah mampu untuk menumbangkan musuh, maka musuh itu mengatakan dan meludahkan beliau dengan sesuatu yang menyakiti hati, maka beliau hentikan peperangan itu, takut kalau itu dari hawa nafsunya bukan karena Allah. Dijaga akhlak. Bahkan dalam Islam peperangan pun tidak boleh membunuh wanita, anak-anak kecil, orang-orang yang tidak ada kekuatan. Ada peraturan. Dan bahkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau mencontohkan ketika beliau sedang istirahat di dalam peperangan, maka tiba-tiba ada penyelundup masuk, artinya menyelusup kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda sedang istirahat, diambil pedangnya, kemudian dihunuskan pedang itu ke leher Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Sambil musuh ini mengatakan, "Ya Muhammad, siapa sekarang yang akan menolongmu? Pedang sudah di leher." Mereka tidak tahu. Karena itulah keterbatasan ilmu yang ada pada mereka. Mereka menganggap ini adalah sesuatu yang mereka dapat kuasai. Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan senjata istimewa, yang beliau mengatakan, Allah yang akan menolong saya. Ucapan lafaz Allah bukan kosongan, keluar dari lisan mulia yang bersambung kepada hati, hati yang bersambung kepada Allah, yang dapat melakukan dan menggerakkan sesuatu. Maka spontan yang memegang pedang itu gemeter, tidak sanggup, dan akhirnya pedangnya jatuh. Dan berbalik Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bertanya kepada dia, siapa yang akan menolongmu? Dia pun terdiam. Kemudian beliau maafkan orang itu dan dibiarkan untuk kembali. Hadirin rahimakumullah. Keakhlak, keistimewaan yang ada di dalam cetakan itu, kalau kita baca bagaimana sejarah para nabi, sejarah para sahabat, kita akan mendapatkan keistimewaan. Banyak kitab-kitab dijual yang menerangkan bagaimana kehidupan sahabat. Banyak
cerita-cerita baik sahabat laki ataupun sahabat perempuan yang mereka menjadi manusia-manusia istimewa, dicetak oleh Nabi Muhammad SAW, karena beliau membentuk, mencetak, mendidik mental. Maka dengan mendidik mental hati-hati mereka bergantung kepada Allah, maka disitulah mereka selalu ada kontrol kepada Allah. Mereka selalu memberikan rahmat kepada sesama mereka. Mereka selalu bersaudara. Mereka selalu memberikan apa yang terbaik untuk kawan-kawan mereka, karena tujuan mereka adalah lillahi ta'ala. Bicara keindahan akhlak, tak ada lagi yang tercipta di zaman itu kecuali zamannya Nabi Muhammad. Berbicara tentang keindahan di dalam kehidupan kerukunan masyarakat, yang pada saat itu pun masyarakat ada yang muslim, ada yang non muslim, tapi tidak ada keindahan yang ada kecuali keindahan yang ada di zaman Nabi Muhammad SAW. Macam-macam yang dibentuk oleh baginda Rasul SAW daripada keistimewaan. Intinya beliau menggantungkan para sahabat, hati mereka kepada Allah. Maka dari situ Allah Subhanahu wa ta'ala berikan keajaiban-keajaiban. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, mari kita bergantung kepada Allah. Di dalam kesempatan ibadah ini kita fullkan power kita untuk dekat kepada Allah, untuk bergantung kepada Allah, meminta kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan berikan kita keajaiban, akan berikan bangsa ini keajaiban, menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang mentalnya baik, bangsa yang tidak korupsi, bangsa yang tidak menyeleweng, akan tetapi bangsa yang diajarkan di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka lebih mendahulukan orang lain walau mereka dalam keadaan membutuhkan. Mereka perlu, tapi melihat sahabat yang lain memerlukan, mereka keluarkan itu. Ini yang ada, yang dicetak oleh Nabi Muhammad SAW. Tidak lagi mereka berjuang untuk pribadi. Tidak lagi mereka memperjuangkan hanya untuk kepentingan diri, kepentingan keluarga. Akan tetapi yang mereka perjuangkan adalah untuk umat. Karena itu semua tidak kosong. Semua itu ada hitungan di hadapan Allah. Dan orang yang mendapat kemuliaan di akhirat nanti adalah orang yang banyak berbuat di dunia. Apa yang kita keluarkan sungguh itu bukan berarti kita mubazir, akan tetapi itu hanyalah titipan yang kita akan ambil di akhirat nanti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala membukakan hati kita dan menjadikan hati kita hati yang bersambung dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti figur beliau, mempunyai kasih sayang kepada sesama kita, berani untuk berkorban kepada sesama kita, memberikan kepada sesama kita, dan saling cinta mencintai sesama kita, dan tidak mudah untuk dipecah belah, tidak mudah untuk difitnah, dan mempunyai sifat memaafkan di antara kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memaafkan segala kesalahan dan dosa-dosa kita. Dijadikan perkumpulan ini, solat-solat ini yang kita lakukan menjadi solat yang menghantarkan kita kepada keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menjadikan hati kita lapang, hati kita damai, hati kita bahagia dan sentosa di dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibadah Allah Subhanahu wa ta'ala yaqul وبقوله هتدى المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم وتقبل منا تلاوته إنه السميع العليم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصوم وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين اللهم أصلحنا وأسلم من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر اتقوا الله أقيموا الصلاة